Isi aso aphan kelang sen lele lele kaningje kali. Lake dak Sixth Schedule to the Constitution of India, Songbidhan along si tokdaklo. Pini arni BJP atum, Congress atum, ASDC atum, ilitum aphan nangkethan alam si, pini ladak Sixth Schedule along pen pini nangthanlo. Dak angdengpi hini angdengso throksi, Sixth Schedule along toklo, Council Karbi Anglong longle, komatsi dak election thurlongji thurlongle. Amat klem ahedet. Congress atum nangklem ahe. Non kedo pama BJP atum nangklem ahe. Suri hini ra throksi aningkan ilitum 24 plus organization dobom pen. Non APHLC atum ilitum case kipi. Inglong aso atum si vote chomong choroi. Kete keche aso atum. Ladak election thurdunlong nangji. Vote nangpilong nangji pu aphan High Court pen ilitum aphan, Guwahati High Court pen ilitum aphan case nangpahai dolo seta Congress kedo pama ahut pen pini BJP kedo pama atum. Kopi apotsi keche aso atum amen than ahe dolo. Komat aphansi kapherelo. High Court si kethema, minister si kethema. High Court alam kopi apotsi arkan pelo. Songbidhan alam kopi apotsi arkan pelo. Songbidhan aphan, Constitution aphan kopi apotsi non kedo pama BJP RSS atum aman pidetlo. Komatsi Constitution alam karkan lo. APHLC atum kali. Netum Bangladeshi aphan kelang selet kali, Bihari aphan kelang selet alam kali. Halatum amethang adet dolo, amethang adet dolo. Halatum hadak election pathuna, hadak election pejok nang, hadak longle pachinang nang. Seta ladak Karbi Anglong Assam adim ke longle ta nangchethulu nangnelo ti, sakuri ta nangchethulu nangnelo, election ta nangchethulu nangnelo. Lake ladak si tokdaklo lake. Angdengpi ingkoi along pulo ladak, dak ke tribal area. Tribal area pulo tangte, alongle aphelang pen chenglok, Arlong, Sangti, Thengpi, Thengpra. Kadokave an tame lake tribal atum ahumputi. Tribal pulo tangte nangli pen neli, inglong aso atum aphan si tribal pulo. Lasi ladak non council kachari bom, inut banghini. Ladak council kachari atum, a CEM atum, abatai batai. Rat amei pilong kaningje theklong neli arjudunlonglo. Je keche aso atum dak vote jonglo neli pu ka, dak ketok ave ti pu. Are ketok dak ave pulo tangte hala suri hini ra throksi aningkan keche aso atum aphan vote nangpajokdunlong ri pu High Court pen kopi apotsi nelitum aphan case nangpahai dolo te. Kopi apotsi nangtum klem ahe dolo te. Jongsi ketok dak patheklongleji pulo tangte BJP atum non, Congress atum non, non BJP council kachari bom atum keche aso atum amen thanlo hente. Thanlo pulo tangte dak Sixth Schedule along ke akimi ako tokpon thupo ladak ke Karbi Anglong arlo ke lake keche atum vote dangjokdunlonglelo, election thurlonglelo pu tokdakpo. Elong amei along alangtum, Borok Domaji along ephong meeting apot ahut, non council kachari bom, BJP a leader atum kaningje lo poilo. Meghalaya, Mizoram, Arunachal alam ke bang berang niti APHLC atum. Mizoram ke bang 99% inglong aso. Meghalaya ke 97% inglong aso atum side, tribal side. Lasi hadak alam ke bang berang niti pu. Are ladak ta 100% tribal state pinchong, adim pinchong. Hala voter list hamek thanlo. Suri hini ra throksi aningkan, High Court pen kehai tang, laso a-law aron ateng pen, tribe, non-tribal keche atum amen thanlo, thanlo ta 100% ke tribal adim product klar dak ke. Lasi, don atum, la non BJP atum, along, along, along. Dei, latum la kethan tap, kethan phrurat aphan, kapachobai thap, alam abang ke latum arjuje nangji. Karju nangji ke la Songbidhan along kopisi ketok ma, Constitution along kopisi ketok ma, lasi arju chot nangji itum. Lasi, kejutsi alam lahelo neli pu abang ke, non ephrang abang ke abang ke, la ilitum aphan, tharve kethor nangkejor ver atum. Dei, lahai atum, la BJP lapen Congress aphan abang ke ilitum parendet si, ilitum la APHLC nangpahai tha. Rat atum nanglitum Congress ningkan krepho kachari chomat longlo kente. Itum inglong aso atum ko-an chingthur chingthur the, ko-an longlo, itum chomat longlo kente, keme keheno ta. BJP non pen ningkan throk throksi suri bomlo non. Non ta BJP asorkar si suri bomlo. Akethor, akedok, akehoi, itum chomat longlo kente. Kachomat longle pin ke APHLC aphan cholo. Pulo tangte APHLC aphan asat lang tha he. APHLC aphan pahai tha he. MP, MLA, MAC aphan chenglok. APHLC aphan pahai tha. Pini arni ladak Borok Domaji along kedo bom. Angtan nangkevang, Bihar nangkevang atum, Bangladesh nangkevang atum, hala irrigation along le chaya atum aphan padosu jo yo pun labi ilitum. Lake la constitution si tum kali. Kethe chok pen kali, kethe chok pen kali. Seta la constitution alo itum chi-ongdong pensi, ilitum la chedan si latum aphan nangthur labi. Lasi Langpher constituency pajok-i pulo tangte APHLC along nanglitum nangcherapdunnon. Jongsi Langpher homosti kechi aso paprengset na, mo aphi ta BJP atum ta pahai ver nang pulo tangte, la nanglitum hala kechi atum kechelang pen BJP aparty nangpahai non. Lasi chongvai non, don atum, lapen rat atum. Neli lam than masi, neli lam thek nung toklo. Kardom.